Cov ntawm no yog Hmoob cov tsiaj ntawd. Cov tsiaj ntawd txiv tab los yog cov es muaj ib tug nws muaj 17 tus, xws li yog Co, Co Cuaj, Do, Do Dev, Fo, Fo Faib, Ho, Ho Hu, Ko, Ko Kaus, Lo, Lo Lov, Mo, Mo Miv, No, No Noj, Po, Po Paj, Qo, Qo Quaj, Ro, Ro Rooj, So, So Sau, To, To Tev, Vo, Vo Vab, Xo, Xo Xav, Yo, Yo Yeej, Zo, Zo Zaum. Cov tsiaj ntawd txiv txooj tas huv si muaj 39 tug. Cov no yog cov muaj ob tug sib ntxiv, peb tug sib ntxiv, thiab plaub tug sib ntxiv. Cov muaj ob tug sib ntxiv yog Co Ho Cho, Cho Cheb, Do Ho Dho, Dho Dhia, Do Lo Dlo, Dlo Dlev, Ho Lo Hlo, Hlo Hle, Ho Mo Hmo, Hmo Hmoob, Ho No Hno, Hno Hnub, Ko Ho Kho, Kho Khiav, Mo Lo Mlo, Mlo Mloog, No Co Nco, Nco Ncaws, No Ko Nko, Nko Nkoj, No Po Npo, Npo Npua, No Qo Nqo, Nqo Nqa, No Ro Nro, Nro Nrov, No To Nto, Nto Ntov, No Yo Nyo, Nyo Nyiaj, Po Ho Pho, Pho Phaj, Po Lo Plo, Plo Pluav, Qo Ho Qho, Qho Qhib, Ro Ho Rho, Rho Rhoob, To Ho Tho, Tho Thov, To So Tso, Tso Tsuj, To Xo Txo, Txo Txiav, Xo Yo Xyo, Xyo Xyas. Cov hauv qab no yog cov tsiaj ntawd uas muaj peb tug: Do Lo Ho Dhlo, Dhlho Dlha, Ho Mo Lo Hmlo, Hmlo Hmlo, Ho No Yo Hnyo, Hnyo Hnyav, No Co Ho Ncho, Ncho Nchos, No Do Lo Ndlo, Ndlo Ndluav, No Ko Ho Nkho, Nkho Nkhaus, No Po Ho Npho, Npho Nphoo, No Po Lo Nplo, Nplo Nplaum, No Qo Ho Nqho, Nqho Nqhis, No Ro Ho Nrho, Nrho Nrhiav, No To Ho Ntho, Ntho Nthuav, No To So Ntso, Ntso Ntses, No To Xo Ntxo, Ntxo Ntxuam, Po Lo Ho Plho, Plho Plhub, To So Ho Tsho, Tsho Tshaib, To Xo Ho Txho, Txho Txhom, No Do Lo Ho Ndhlo, Ndhlij Ndhloj, No Po Lo Ho Nplho, Nplho Nplhaib, No To So Ho Ntsho, Ntsho Ntshai, No To Xo Ho Ntxho, Ntxho Ntxhi. Cov tom ntej no yog cov tsiaj ntawd niam tab thiab cov tsiaj ntawd niam txooj, los yog hais tias cov suab, tag nrho muaj 13 tug, xws li yog A, A Lo Av, E, E Me Ab, I, Ib Lub Dib, O, Ob tug Os, U, Ntuj Qub Qab, W, Fwj Pw Xwb, Aaj, paaj pab saaj. Aij, saib daim paib. Au, lauj kaub npau. Aw, nkawd kawm ntawv. Eej, teeb xeem yeej. Ia, diav ntsia iav. Oo, nplooj ntoo zeeg. Ua, cua tshuab tuaj. Cov tom qab no yog cov tsiaj ntawv cim. Tag nrho yog muaj yim tug, xws li yog cim siab, cim niam, cim ntuj, cim kuv, cim ua, cim mus, cim neeg, cim tod.